Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، قال سيدنا الإمام أحمد بن حسن العطاس، نفعنا الله به وبعلومه في الدارين: أكثروا من الدعوة إلى الله، فإذا لم يسمع دعوتك هذا سمعها غيره، وإذا لم تسمع في وقت سمعت في وقت آخر، وإلا سمعها أحد في صلب أبيه وانتفع بها في المستقبل. ومثل الدعوة إلى الله مثل الحبة تضعها في الأرض وما تدري إلا وقد أثمرت وصارت بستانا. وقال رضي الله عنه وأرضاه، ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. ومثال صاحب الدعوة إلى الله والعلم مثال من كانت معه بضاعة ولا يتركها في داره، فإنه لا يجيء أحد يسأله عنها، بل عليه أن يعرضها في السوق، وعن أن تنفق، وإن لم تنفق فليرخص الثمن. انتهى إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. Berkata Al-Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas, nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fid darain, mudah-mudahan kita mendapatkan berkah daripada beliau. Berkata, "أكثروا من الدعوة إلى الله," perbanyaklah untuk mengajak ke jalan Allah, berdakwah di jalan Allah, mengajak manusia lain untuk mengerjakan kebajikan. "فإذا لم يسمع دعوتك هذا سمعها غيره." Jika orang yang engkau ajak tidak mau, tidak mendengarkan ajakanmu, سمعها غيره, maka orang lain yang akan mendengarkannya, karena kita tidak tahu. "فإذا لم تسمع في وقت سمعت في وقت آخر." Jika dakwahmu, ajakanmu tidak didengarkan في وقت, di saat itu, waktu itu, سمعت في وقت آخر, mungkin akan didengarkan di waktu-waktu yang lain. وإلا, jika tidak sama sekali, dakwah kalian tidak didengarkan, baik orang satu atau orang yang lainnya, dakwahmu tidak didengarkan di hari itu atau di hari lain, di waktu itu atau di waktu lain, وإلا سمعها أحد في صلب أبيه, maka tidak menutup kemungkinan yang akan mendengarkan seseorang yang berada di sulub-sulub abinya, bapaknya, وانتفع بها في المستقبل, dan akan memberikan manfaat di hari yang akan datang. Beliau, Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, memberikan semangat dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan untuk mengajak kebaikan, mengajak orang lain untuk selalu taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun oca'na sampèyan ta' èkèdingngaghi. Walaupun oca'na sampèyan ta' paju. Ta' èregghâni bi' orèng. Mungkin orèng sè èajhâk sampèyan nèka ta' mèrengngaghi, ta' ghellem, manolak ka ajhâkna sampèyan, mungkin orèng laèn sè ngèdhing dâ' ajhâkna sampèyan. وإذا لم تسمع في وقت سمعت في وقت آخر. Mungkin nèng saat nèka sampèyan ta' èpèrengngaghi omongnga, mungkin nèng bâkto laèn bhâkal èdingngaghi omonganna. Mon sama sakalè enten, la ta' èdingngaghi, ta' ètoro', baik hari sekarang, hari esok, hari depan, seminggu, 2 minggu, ta' ollè, pancet. Hah? Pancet sama sakalè adâ'. سمعها أحد في صلب أبيه, maka sè bhâkal ngèdingngaghi calon-calon bayi sè bâdâ nèng sulub-sulub otabâ sulbi-sulbina bapa'-bapa', karena sampèyan bhâkal makalowarraghi ana' dâri sampèyan. Mungkin dâri orèng sè ènasèhatè bi' sampèyan nèka, è dâlem sulub, mon ibu nèka rahim, mon orèng lakè' nèka nyamana sulbi, في صلب آدم ونوح وإبراهيم. Manabi orèng binè' rahim, manabi orèng lakè' napa? Sulbi. Berdakwah, mon nisbata orèng binè' sè adakwah dhâddhi da'iyah, sè mangajak dâ' ka kabaikan, ta' èdingngaghi sakalè omongnga orèng binè' ghellâ'. Ta' èdingngaghi, dâ' remma. Tettep ngajhâk bhâi dâ' ka jhâlân sè bhâghus kaangghuy orèng binè'. Mungkin mangkèn ta' èdingngaghi, mungkin ta' paju, tapè neng dâlem orèng binè' ghellâ' bâdâ rahim sè bhâkal makalowar bayi. Orèng lakè' bâdâ sulub sè bhâkal makalowar bennèh-bennèh otabâ bibit-bibit daripada bayi. Artèna, dakwah kaulâ sampèyan ta' bhâkal sia-sia. Ajakan kaulâ bân panjhennengngan ta' bhâkal sia-sia. Mon ta' orèng rèya, orèng sèttonga. Ta' neng satèya, neng bâkto laènna. Pastè nèka, pastè, dhâbuna Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika berdakwah ke kota Taif. Bâjângaghi, Kanjeng Nabi dâ' ka kota Taif ajhâlân soko, 400 kilometer, ya ikhwani. 400 kilometer beliau dari kota Makkah menuju kota Taif, gunong. Beliau ta' èsambut kalabân "Thala'al badru alaina." Beliau ta' èsambut kalabân sambutan hangat. Beliau tidak disambut dengan pujian, dengan sanjungan, tapi beliau disambut dengan lemparan. Èantemmè Kanjeng Nabi nèka. Bahkan kana' kènè' pun noro' ngantemmè ka Kanjeng Nabi. Sampè'-sampè' Malaikat Jibril pun ta' tega. Sampè' matabâr dâ' ka Kanjeng Nabi, "Mon panjhennengngan ridho, ghunong sè bâdâ neng kota Taif sareng bhâdhân kaulâ èpadhumpa' dâ' ka penduduk kota Taif." La, Rasulullah menolak, bahkan adu'aaghi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, parèngè hidayah kaum-kaum kaulâ nèka. Kanjeng Nabi ta' nyebbhut ommat, karena mon ommat ta' mungkin ngalèmparè. Karena mon ommat ta' kèra ngantemmè dâ' ka Kanjeng Nabi, merghâna qaumi. Ya Allah, saongghâna kaum kaulâ nèka ta' ngaonèngè dâ' ka bhâdhân kaulâ. Berikan hidayah mereka, ya Allah. Karena kami berharap, can Kanjeng Nabi, kaulâ berharap dari sulbi-sulbi mereka, orang-orang yang beriman kepadamu dan beriman kepadaku. Ongghuwân, dâri ana'-ana'na penduduk kota Taif, ternyata sè asalla bapa'na palèng bâji' ka Kanjeng Nabi, mbah-mbana palèng moso ka Kanjeng Nabi, ternyata ana'-ana'na dhâddhi pecinta-pecinta Kanjeng Nabi, orèng sè nolongè dakwana Ghustè Kanjeng, ta' sia-sia. Tapi melalui proses yang cukup lama, tentu membutuhkan kesabaran yang cukup besar. Nabi Nuh alaihi salam, 900 taon ollè rèng sanga'. 900 taon berdakwah, 900 taon ngajhâk dâ' ka kaomma, coma sangang orèng sè iman dâ' ka Nabi Nuh, sè norot ka Nabi Nuh. Bahkan ana'na sè nyama Kan'an pun ta' iman dâ' ka Allah, ta' iman dâ' ka Nabi Nuh alaihis salam. Ajhâk bhâi la. Ha, ngajhâk bhâi, parkara èèdingngaghi ta' èèdingngaghi, ètarèma ta' ètarèma, ghellem ta' ghellem. Ala kulli hal, al-baqi 'ala Allah. Pasra dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Pastè bâdâ ollèna. Adâ' carètana orèng ngajhâk rè adâ' ollèna, Pak. Adhu, adâ' ollèna. Apa jhâ' cet-pancet kadhâ' jiyâ? Is. Tettep ajhâk bhâi. Mungkin salaèn cara, cara metodena untuk menarik perhatianna orèng laèn sopajâ tertarik. Oh, mungkin kalabân cara kadhâ' jârèya la bânnya' tongghâlla, saompama. Mungkin kalabân cara sè lebbi, cara kasar ta' bisa, cara alos. Cara alos ta' bisa, ya pesemmo kasar. Cara napa? Oh, cara arè mon ngajhi tok, buru. Soalla ta' senneng ngajhi. Ya, dâ' remma sakèra'a. Ibarat orèng sa-sasa, ya cangrep, ya perres, ya cangrep, ya perres. Èperres tok ya sakè', ècangrep tok ya tapegghâ. Sampèyan mon èajhâk ngajhi tok ya ta' ngajhi. Bâdâ humorra, tekka' sakonè'. Tapè jhâ' niat tojjhuwân maghellâ' orèng. Parkara bâdâ rèng aghellâ', nèka bânnè tojjhuwân napa, èngghi panèka tabsyir untuk sopajâ abâ' nèka ta' sapaneng, ta' stres. Mon èajhâk perrang tok, bân. Jihad. Allahu Akbar. Waduh, wis ambu ghenna kakè la. Jelas ambu. Dhâddhi, ki basyiran wa nadhira, yakni terus kalabân cara basyir, kalabân cara nadhir. Metode dakwah, tetapi jangan sekali-kali menghalalkan apa yang diharamkan, memperbolehkan apa yang dilarang. Walaupun bentuk dakwah, ajhâk, loh, kan Wali Songo. Ngadu ajâm Wali Songo. Jhâ' rèng kakè ghi' ta' dhâddhi bâli la ngadu ajâm. Jhâ' rèng Wali Songo rowa ta' niat ngadu ajâm, mon bâ'na niat ngadu ajâm, kè. Dâ' iyâ. Arowa Wali Songo. Anu, noro'a maèn, maèn domino. Iyâ, rèng rowa Wali Songo ma' Islam orèng, mon bâ'na kan cet-pancet. Orèng rowa jhâ' ta' ambu, jhâ' dhâddhi. Metode Wali Songo kennèng ètèro, kennèng sè kennèng tèro, kala' sè kennèng tèro, mon ta' kennèng tèro jhâ' kala'. Enga' sè ngadu ajâm. Ajâmma bânnè ajâm biyasa, dâri pettèl. Ajâmma Wali Songo jâ pettèl. Yâ dâ' bânnya'an mosona pettèl, pettèl kabbhi, matè kabbhi tertarik. Sunan Bonang, nyamana dhibi' Syekh Mahdum. Syekh Ibrahim napa Syekh Mahdum bin Ibrahim? Hah? Mahdum Ibrahim. Nyamana dhibi' Syekh Bonang. Syekh napa? Wali Sunan Bonang nèka apa? Bonang rè nyamana ketipung. Nyamana ketipung. Karena beliau ahli gamelan. Ahli gamelan. Ngabâi pertunjukan beliau. Pertunjukan, sè sa'at nèka orèng senneng gamelan, senneng musik, senneng tandhâ. Èbâdâ'aghi dhinèng Sunan Bonang, tapè orèng sè amaso'a, sè terro nyongngo'a gamelan ghellâ', musik-musik tradisional sè zaman ka'issa', harus majâr tiket. Apa tiketta? Sakatèn. Anu, ajâm, ajâm. Bâdâ, napa nyamana, bâdâ sakatèn. Sakatèn jâ apa? Sakatèn nèka dâri sahadataèn. Dhâddhi orèng sè terro nyongngo'a Sunan Bonang jâ kodhu majâr sakatèn jiyâ. Apa syahadatain? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baru nyongngo' Sunan Bonang. Kan Islam berarti lah. Sè asalla ta' Islam, malè, lamon kakè noro' Sunan Bonang, rèng kakè ajogèt. Bânnè ma-Islam orèng, bânnè matobhât orèng, jhân lèthèk. Dhâddhi jhâ' sampè' bâdâ talbis, jhâ' sampè' bâdâ pembauran antarana al-haq wal batil. Adapun cara-cara untuk berdakwah, silahkan. Tetapi mon kèra pon melanggar ka agama, ajhâ'. Nabi sallallahu alaihi wasallam ta' pernah sanèka. Mon sampèyan la dhâddhi bâli, ta' apa-apa. Khomer èènom, enjâ' ta' èènom, ternyata èbuwâng ka tasè'. Bâdâ bâli sè kalabân cara nga' nèka, maso' diskotik, maso' tempat pelacuran. Orèng nyangka, "Wa' nyennu', moso' yai nyennu'." Èentarè lagghu' ternyata sennu'en jâ ambu, Pa'. Enten ta' èkapolong tèdung, èkoto'è, "Ambu bâ'na, atobhât bâ'na." Lagghu' langsung cekka' ruku, atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, bâ'na. Hah. Dakwah, dakwah, bânnè adakwah bâ'na. Kèng maciwè jâ. Bânnya' bâdâ sè maso' diskotik khomer. Yai dâ' remma ngènom khomer. Ternyata èkèdhing bi' kèyaè ghellâ' bi' orèng sè adakwah kalabân cara nga' nèka. Ètegghu' tanangnga, bâ'na ngoca' apa? Engko' ngènom khomer, èkatonaghi. Ternyata khomer èpakaton èbuwâng ka tasè', kèng jhâlingngèn tok èènom. Dâri sekian bânnya' orèng sè preman-preman ghellâ' atobhât. Ètambâi, bânnè jhân dhâddhi. Mangkana bâ'na jhâ' nèro Wali Songo, padâddhi bâli kaadâ'. Karè songona tok bâ'na dhâggi', adâ' bâlina. Ya, dakwah biyasa, bhâi la ngajhâr, sè andi' èlmo, ngajhâk, sè andi' kasempatan ngajhâk. Ya. Ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah ètanya'aghi tentang Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Napa sifat sè manonjol dâri Nabi, ya Ali bin Abi Thalib?" Sè palèng nampa' dâri sifat Kanjeng Nabi nèka napa? Bânnya'. Sè palèng nampa', Al-Fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq. An-nasir bil haqqi, nasiril haqqi bil haqq. Tello sifat nèka da'wana Kanjeng Nabi. Al-khatim lima sabaq. Nabi terakhir daripada penghulu. Para nabi-nabi lain terakhir Ghustè Kanjeng Nabi. Al-khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq. Membela kebenaran dengan cara yang benar. Membela kebenaran dengan cara yang benar. Nasiril haqqi bil haqq. Membela perkara yang benar. Membela sesuatu yang benar dengan cara yang benar, bukan bil batil, dengan cara yang batil. La, tidak dibenarkan. Orèng adakwah tapè dengan cara kebatilan. Èngghi mowang tompeng mèlè butèr nèka nyamana. Arèya kan dakwah rèya, bentuk dakwah. Apa dakwana kakè? Arèya madâteng orkes. Kan bâdâna orèng ajhuwâlân. Terus apa polè? Kakè rèya membela agama tapi ta' kalabân cara hak. Maaf, kaulâ nuwun sèbu. Mungkin cara imtihan. Imtihan acarana madrasah. Tapè kalabân cara-cara kebatilan. Sampèyan nèka membela sè hak, menegakkan perkara sè hak, tapè sayang dengan cara yang batil. Joget kan, jogetan kah? Atau apa sè melanggar daripada syariah? Bâ'na terro menegakkan sesuatu yang hak, tetapi dengan cara yang salah, ya padâ bi' marobbhu, padâ bi' ngerosak. Ya, dhâddhi kennalèn ghâllu parkara sè hak. Dâ' remma carana? Ya, kodhu kalabân cara hak, cara sè bhendher. Wah, ya ta' paju. La, kakèrè mon ju-pajuwân, ya, bânnè urusan ju-pajuwân nèka, urusan matako' dâ' ka Ghustè Allah. Orèng sopajâ atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Bânnè mè-rammèyan. Bânnè sukses-suksesan, bânnè poko' bânnya' bânnè. La dâ' remma sè? Sataon ngajhi kètab, sataon ngajhi èlmo. Terakhir, ajoget. Tao banci, biduwân èpadâteng. Syahada. Can tempat èlmo, can tempat mencari ilmu, tapè akhèrra sama sakalè ta' ngajhâk tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa, noro' jiyâ. Ta' ju-maju. Dinah jhâ' noro' engko' kakè, tèmbhâng maju tapè maju ka naraka, bân. Tèmbhâng maju tapè maju ka naraka. Ango' mundur alon-alon. Nah. Sè penting mundur alon-alon mergo aku erroh aku ghi' sopo, deh ya. Ta' apa-apa masih mundur. Mundur bânnè berarti kalah. Tarik tambang, maju, kalah. Ya, tarik tambang, sè mundur berarti menang. Maju tak gentar, membela yang benar, ya enggak. Kakè membela yang benar dengan cara yang tidak benar, ya berarti maju kalah, bân. Tarik tambang mon maju, kalah. Ya mundur, pemundur lah, pokok selamat. Iya lah. Dinah masih ta' rammè. Mergâna kaulâ majelisnya ta' parlo bânnya', ila rèya la papancet. Pa istiqomah. Masih la dâteng di-budi ta' arapa la. Dâteng karè Fatihah dâtto ta' arapa la, pokok dâteng. Tèmbhâng la ta' sakalè. Nah, dhâddhi mon kaulâ bi' sampèyan ta' nèro nèka, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim. Kanjeng Nabi menunjukkan ke jalan yang benar, dengan cara yang benar, membela yang benar dengan cara yang benar, membela yang baik dengan cara yang baik. Bânnè kalabân cara kajhubâ'ân. Anèka dakwana Ghustè Kanjeng Nabi. Berarti Wali Songo ta' noro'. Uwis jhâ' bahas, mon bâ'na ta' mampu jhâ' bahas. Wali Songo ro tao ngabâng, bâ'na tao apa? Dhi'-dhi' Wali Songo, dhi'-dhi' Wali Songo. Nèro, sè kennèng tèro, jhâ' kennèng sè ta' kennèng tèro. Tèro sè kennèng tèro. Para ulama sè tè-saktè, ya èngghi pajhât cara sè nèng orèng bâ'na ta' saktè. Enga' Al-Habib Abu Bakar Al-Adni. Al-Habib Abu Bakar Al-Adni ketika Al-Aden nèka dhâddhi kota-kota orèng bat-hebat. Terkenal kalabân kota sè tè-saktè. Al-Habib Abu Bakar Al-Adni terro maso' dâ' ka kota Aden. "Oh, sapa bâ'na?" "Abu Bakar." "Terus, apa kasaktèyanna bâ'na?" "Ta' andi' kasaktèyan." "Oh, ta' bisa maso'. Engko' terro adakwah. Engko' terro ngajhâk ka orèng-orèng untuk semakin semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." "Oh, ta' bisa," can orèng, can penjaga pintu. Dhâddhi neng Arab nèka bâdâ pintu gerbang maso' kota Yaman, maso' kota Jeddah, maso' kota Taif. Setiap bâdâ, bâdâ pintu gerbang. "Mon bâ'na ta' andi' kasaktèyan, bâli." Oh, berarti kodhu saktè. Adakwah ngangghuy kasaktèyan. Ya, akhèr. Mon bâ'na terro taowa tang kasaktèyan, mon pajhât dhâddhi sarat harus andi' saktè, kasaktèyan, engko' ngocola. Angka' tanang, angka' tanang, ngangka' tanangnga orèng panèka. Al-Habib Abu Bakar Al-Adni ngangka' tanang. "Ya Rabbas sama, amtiril laban. Abu Bakar dakhal Adan." Ya Allah, sè mangèrangèn langngè', paojhânaghi susu dâri langngè'. Abu Bakar maso' dâ' ka kota Aden. "Ya Rabbas sama, amtiril laban. Abu Bakar dakhal Adan." Sakalèyan nèka ojhân susu. Baru maso'. Nyaman mon dâ' iyâ. Rèng bâ'na kala' susu sunat tok. Dhâddhi, kalabân cara sè orèng sè saktè, mon bâ'na saktè ta' apa-apa. Pola moro bessè dhâddhi ajâm, ta' apa-apa. Pola bâ'na mo bâta moro dhâddhi dârâ, dâ' iyâ. Sakèra bisa matè'èn ghâdhârân orèng, mon padâ ngebbher. La padâ ngebbher satèya, padâ ngaddhuna satèya. Adâ' nilai-nilai dakwah. Nah, dhâddhi nèro sè kennèng tèro bhâi la. Bânnè berarti dhân kaulâ ta' nèro, napa bânnè berarti dhân kaulâ menutupi dakwana orèng-orèng sè kalabân cara sè ghellâ' khomer ènom, otabâ maso' ka tempat pelacuran. La mon abâ' ta' kellar, Pak. Hah? Ajhelling pokang bilâ ta' kowat dhâddhi ajhelling lebbu dâ' ghâriyâ bâ'na, yâ. Boleh menyelam, tapi jangan meminum. Mon kèra sampèyan ta' kowat, ghâ-èngghâ, sampèyan ta' mampu nyellem, jhâ' nyellem, tako' tasèrna'. Nah, iyâ la. Mon kèra sampèyan ta' mampu apolong bi' orèng sè èajhâk, kuwi la cokop sebatas ngajhâk, jhâ' lebbi dâri nèka. Tako' sampèyan kennèng arus. Tako' kennèng sampèyan dhâggi', akhirnya silakan meminum, berdakwah dengan cara macam-macam, silakan. Tapi jangan meminum. Kèng sampèyan mon nyellem kambi ngènom, yâ bhâtal kabbhi bisa pasana, yâ. Nah, oleh karena ka'dinto, penting ngajhâk ka orèng nèka. Naam. Dhâddhi mon orèng nèka ta' ngèdingngaghi, samangkèn mungkin lagghu' karena hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn kota Makkah dhâddhi cinta kabbhi ka Kanjeng Nabi, sè asalla moso ka Ghustè Kanjeng. Abu Jahal korang moso dâ' remma. Tapè pottrana pecinta Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar bin Al-Khattab, korang dâ' remma bâjhi'na ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi orèng sè palèng cinta ka Kanjeng Nabi, sampè' pasarèna apolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barokana dakwana Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, "Wa mathalu da'wa ilallah mathalul habbah." Adapun orèng sè ngajhâk dâ' ka jhâlân Ghustè Allah, mathalul habbah. Anèka perumpamaan seperti biji, satu biji, habbah. Mon barokah, dhâddhi hubub, dhâddhi pan-bârâmpan biji. Mathalul da'wah ilallah mathalul habbah tada'uha fil ardi wa ma tadri illa wa qad athmarat wa sarat bustana. Kita tidak tahu kapan biji ini ditanam oleh kita dan kita tidak tahu kapan ini akan berbuah, akan tumbuh besar. Bisa jadi satu biji sè ètamen bi' sampèyan mungkin ghu-lagghu dhâddhi bustan, dhâddhi ladang, dhâddhi pekarangan. Nè orèng sè andi' pekarangan mangkèn bilâ namen ta' moro dhâddhi pekarangan, Pak. Namen pao sèttong, mangkèn dhâddhi pao bânnya'. Dâri pellok, dâri pellok, dâri pellok, ètamen, ètamen. Mungkin bilân orèng jâ namen sèttong. Ta' tao, kaulâ bi' sampèyan bilâ berbuah, bilâ tombu besar, bilâ dhâddhi bânnya', bahkan mungkin bisa dhâddhi bustanan. Bisa dhâddhi tempat, napa nyamana, dhâddhi tempat-tempat bertumbuh-tumbuhan. Ta' onèng dinah la. Sampèyan urusan sampèyan ngajhâk, hidayah dâri Ghustè Allah. Kaulâ sampèyan nèka coma sekedar ngajhâk, adapun hidayah sè nantowaghi Ghustè Allah. Masih adâ'ân matana. Masih ta', maaf kaulâ nuwun sèbu, ta' tengel kopèngnga, ta' buta matana. Kèng mon la Ghustè Allah ta' bherri' hidayah, ta' bisa. Ta' bisa. Kabbhi rè hidayah dâri Ghustè. Nè, sampèyan sè hadir nè. Mon sampèyan atèna ta' kenceng, ta' kèra hadir, Pak. Sè makenceng bâ'na sapa? Ghustè Allah. Masih kaulâ ta' kenceng. Abâ' la ta' patè sehat, kèng jâ-kajâ. Ghustè Allah sè aberri' hidayah. Untuk nonton kalabân hidayah ghellâ', nonton orèng ghellâ' untuk semakin semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, jhâ' sen-busen ngajhâk dâ' ka jhâlân-jhâlân. Pon, terakhir. Wa qala radhiyallahu an, berkata beliau, "Wa mithalu sahibud da'wa ila Allah wal ilm, mithalu man kanat ma'ahu bidha'ah la yatrukuha fi dari, fa innahu la yaji ahad yas'aluhu anha." Orang yang berdakwah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mempunyai ilmu, ibarat perumpamannya sama dengan orang yang mempunyai bidha'ah, dhâghângan, bidha'atun, andi' bhârâng sè kennèng èjhuwâl. La yatrukuha fi dari, jangan kau tinggalkan di rumah daganganmu. Dhâghânganna sampèyan jhâ' tinggal è bungko. Fa innahu la yaji ahad yas'aluhu anha. Karena orèng ta' mungkin atanya dhâghânganna sampèyan kecuali sampèyan sè matabâr. Bal alaihi ay ya'ridaha fis suq, kèbâ ka pasar. Wa asa an tanfuqa fi wa illam, wa asa an tunfiqa wa illam tunfiq fal yurakhis ats-tsaman. Insyaallah sokor sampèyan ajhuwâl ta' rang-larang, paju. Berri' tolèsan, "Dijual, hubungi 081 sekian, sekian." Ma' ta' todus, napa todus sè baca bhârâng èjhuwâl? Sampèyan sè ta' ju-paju jâ berri' kalambhina budi, dijual. Sè penting jhâ' pèk-nampèk, paju. Ya. Berri' dijual, arapa? Sampèyan matabâr roko' ta' todus ko'. Arapa matabâr èlmo ma' todus? Matabâr roko', ta' roko'. Roko'. Oh, enjâ', ta' roko', enjâ' ta' roko'. Mon èpatabâr, iyâ, roko', acerrè' jâ. Mon èpatabâr, mon ètanya'aghi, ta' roko', ta' roko'. Mon èpatabâr, iyâ, roko' kèng rang-rang, roko' kèya. Kèra iyâ rèng cerrè' jâ, Pak. Mon ètanya'aghi ta' roko', kèng mon èpatabâr, aroko'. Lah, moso' jâ rèng orèng aroko' jâ la èpatabâr, bhârâng sè makro èpatabâr. Arapa èlmo mè' ta' èpatabâr? Wa' todus, Ustaz, moso' èlmo èpatabâr. Arapa èlmo èpatabâr? Kaulâ matabâr, bâdâ sa'rutinan è kanto. Sobung, mon bâdâ sa'rutinan, kaulâ sa'rutinan. Walaupun sabulân sakalèyan. Mon bâdâ rutinan, ajhâ'. Mon sobung, kaulâ bersedia, siap. Patabâr, arapa ta' patabâr? Urusan èbelli ta' èbelli, bâcaan. Bahkan sè andi' ana' binè' èsunna'aghi untuk matabâr, dianjurkan untuk matabâr. Abah bilân matabâr, Pak. Yai Abbas, Robulu almarhum, manabi bâdâ, kaulâ andi' babon, sanèka. Oh, èngghi insyaallah pola bâdâ jâghuwân mapan, Kèyaè. Kaulâ andi' babonan è compo'. Pola cocok. Patabâr, montor èpatabâr terro paju. Ha, kalambhi èpatabâr, diobral, diskon sekian persen, padahal règhâna sè èpaongghâ, diskonna èparajâ, la padâ bhâi saongghuna. Rèna terro paju. Règhâna sè asalla 50 èpaongghâ dhâddhi 100, 50%, harga 50, ya pancet. Rèng règhâna sè èpatèngghi. Paham ya, men, iki? Patabâr. Abah bilân matabâr. Sè andi' ana' parabân patabâr. Pola kèyaèna cocok, kan sapa tao? Oh, saè, saè nèka. Saè, saè, saè. Lha, kan ta' tao. Nèka la moro langsung dhâddhi ènning dâdâ'ân. Ya kan, deh, ya? Dhâddhi, matabâr èlmo nèka bhâghus, matabâr. Ayo, sholat berjamaah. Ayo ngaji. Ayo hadir, hadir Abah Saudan. Hadir majelis maulid Jumat sore. Sobbhu tèmbhâng tèdung, ayo. Parkara ta' ghellem dinah la. Pola ghu ana'an bapa' la blesset, bapa'an tambung celoper, bapa'an wis ma' pola ana'an. La kan sanèka, padâ ta' tao. Karena neng sulbi ghellâ' mèreng, ngèdhing sebagaimana penduduk kota Taif, sè asalla ngantemmen Kanjeng Nabi, amoso ka Kanjeng Nabi, ternyata ana'-ana'an dhâddhi orèng sè paling membantu dâ' ka dakwana Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, dhâddhi kulâ sampèyan ta' onèng, mungkin dâri dakwah sè sakonè' nèka, ghu bhâkal dhâddhiyâ rajâ. Bilân almarhum abah kulâ sanèka, kulâ la sempat putus asa saongghuna, Pak. La sempat putus asa, la ta' terro, dâ' remma ghi istilana pon la terro bânnè ambu kèng terro istirahat. Karena cè' lessona èghârâsa jâ' adâ' ollèna can kulâ. Ngoca' kulâ ka abah. Wallahi abah nèka adhâbu, "Tettep aè ngajhâk wong, ngajhâk bhâi orèng, bâ'na ta' tao. Pola ghu-lagghu ana'na bâ'na, pola kompoyya bâ'na, pola pèyo'na bâ'na, sè bhâkal ngarasa'aghi dâri dakwana bâ'na. Mungkin satèya bâ'na ètola', èkamoso, èkabâji'. Dinah sokor la arèya ibarat bâlotong kadâ'. Emmès rèya, bâlotong, èsemprot, buwâna ghu-lagghu." Padâ ta' onèng. Dhâng-kadhâng kulâ mon enga' ghânèka, jellep, Pak. Kèng mon ta' enga' ka jârèya engko', la pèso' neddhok bhâi engko' la. Saongghuna. Kèng mon la ta' enga' dâ' nèka, oh, rèya berarti bâlotong, oh, rèya berarti emmès, berarti èsemprot, berarti buwâna ghu-lagghu. Sanèka lèngghi. Nah, bilân embah ta' moro sanèka, Pak Abdullah. Èpatè'ana, èkamoso, èkabâji', poy-kompoy karè man-nyaman neddhok. Nah, kan, mangkèn sè ngarasa'aghi nyaman. Dhâddhi sampèyan ghi sanèka, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè nganggur mon andi' èlmo, mon andi' kasempatan, andi' kamampowan, ngajhâk. Ngajhâk orèng, "Ayo ambu, wis jhâ' alako dâ' ètto, engko' marè jhâ' la dhâddhi kadhâ bâ'na." Wis ta' parcajâ. Nah, sanèka nè. Ya, jhâ' sampè' neng-enneng. Karena sampèyan mon andi' dhâghângan, bâ'na mon ta' èpatabâr, ta' paju, Pak, ta' paju. Adâ' rèng entar ka compo'na sampèyan. Èjhuwâl, ta' kèra jhâ' bhârâng ta' èjhuwâl, ètanya'aghi. Lah, mon sampèyan niyat èjhuwâl, jhâ' sabâ' lembungan, jhâ' bundhu' malolo bhârâng, iyâ. Sa' jhuwâl HP, sabâ' neng story-na status dijual. HP, Pak, pemakaian pribadi, sekian bulan, harga sekian. Lah, bâdâ bhâi dhâggi' atanya, "Apa ini masih ada?" Kèng atanya tok. Jawab, "Masih." Berapa? Nego, nego. Gopis, nego tipis. Wis. Apa la tadâ', la adâ' jhul bâlina tanya dâjâ. Tanya polè berapa? 150 juta harga mobilnya. Netnya berapa? Karo tanya net tok, ya rè kana jualan net engko'. La karo atanya net tok, mara tanya net ya adâ' tanya polè, adâ' la èlang ta' ètemmo, motos ta' molong wis. Mon ta' bhâr-sabbhâr. Kan pajhât abâ' terro paju dhâghângan. Èngghi ghi biyasa pon ètabâr. Parkara jhojhol, jhojhol, burung. Dah. Jhâjhâl, marè berse'en, cellot kabbhi, kalambhi marè tampè jhâjhâl. Kakè mon adhâghâng iyâ dâ' iyâ la. Marghâ neng Mekkah nèka, rèng Mekkah nèka reng-kerreng, Pak. Pajhât la panas hawana Mekkah nèka. Mekkah nèka hawana panas, pajhât la bâgiân rèng sè amoso ka Kanjeng Nabi bilân asal bârâ neng kottha Mekkah. Sampè' mangkèn Mekkah nèka panas. Artèna panas ghi, suasanana nèka panas. Sampèyan mon lè-mellè Mekkah buru ngamok, Pak. Ngamok, marè jhojhol, jhojhol, ètanya'aghi tabâr pas burung. Wah, ngamok. Wah, mandhâli korèng Mekkah. "Eish, haram, wah, Indonesia." Sanèka Indonesia, bâdâ iyâ. Indonesia morok bal, Indonesia jelek, apa sanèka. Bhidhâ bi' penduduk kota Madinah. Orèng lebbi santun, orèng lebbi sabbhâr. Ta' dhâddhi la mèlè, "Khalas, rayit. Jamalah, jamalah. Bagus, bagus. Ma fi syi', ma fi syi', tidak masalah. Ma fi musykilah, ma fi syi'. Rayit, rayit, jayid, jayid, khalas. Roh, nyèngghâ la, ta' apa-apa." Iyâ, kodhu sabbhâr pajhât orèng ajhuwâl, la. Jhâjhâl. Iyâ, mon rèng binè' iyâ jhâ' jhâjhâl. Sè jhâjhâl kadâ' nyaman ta' enjâ', bâ. Bahaya, arè bânnè dhâghângan. Kèng artèna dalam rangka untuk sopajâ pajhur patabâr jhâ' dus-todus. Abah bilân matabâr kok. Yai Abbas, dâ' Ammi, dâ' Dokato manawi. Karena pèlèna orèng sè soleh, pèlèna Ghustè Allah. Nah. Nèka dalam masalah dakwah. Dhâddhi, nasiril haqqi bil haq. Jhâ' kalabân cara rèya. Mon laènna cara nèka, ancor, Pak. Jhâ' dhâddhi orèng sè dheng-magendheng urusan aghâma. Jhâ' dhâddhi orèng sè omah ta' tao urusan aghâma. Mon pajhât la ta' ollè, ta' ollè. Jangan menutup sebelah mata. Mella', arèya ta' ollè mongghu aghâma. Arèya tarowan rèya. Arèya en-maenan sè aghârâghi tarowan. Arèya bânnya' rèng ta' abhâjâng, arèya bânnya' rèng atokaran. Oh, ta' osa. Walaupun apapun bentuk, mon sampèyan demi aghâma, tapè kalabân cara sè jhubâ', dhâddhina jhughân jhubâ'. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Ya Rabbana i'tarafna bi annana asyrafna wa annana asyrafna ala ladha asyrafna, fatub alaina tauba taghsilu kulla hauba, wastur lana al-aurati, wa aminir rawati, waghfir liwalidina, Rabbi wa mauludina, wal ahli wal ikhwani, wa sairil khillani, wa kulli dhi mahabba, aw jiratin aw suhba, wal muslimina ajma'. Amin Rabbi isma'. Fadlan wa judan manna biktisabin minna bil Mustafa Rasuli nahda bi kulli suli bil Mustafa Rasuli nahda bi kulli suli. Shalla wa sallam Rabbi alaihi adal habbi wa alihi wa sahbihi idada tasyi suhbi. Walhamdulil ilahi fil bad'i wat tanahi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qabul. Subhanakallahumma hamdika, asyhadu an la